What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So in this video guys, ituturo ko sa inyo kung paano ba alisin ang nickname sa Facebook profile nyo. So yun guys, para maalis nyo yung nickname sa profile nyo, gawin nyo, open nyo muna yung Facebook app. Yan, tapos pindutin nyo to guys. Yan, tapos pindutin nyo to ang see your profile. Yan, dito sa profile nyo, pindutin nyo yung edit profile. Ito. Yan, tapos dito sa pinakababa, pindutin nyo tong edit your about info. Ito. Yan, tapos dito, hanapin nyo na yung other names. Ito guys. So, pindutin nyo tong name na nakalagay dito sa other names. For example, yung sa akin, Zeus. So, pindutin nyo tong pencil logo. Yan. Tapos, may kita nyo delete name. Pindutin nyo tong delete name. Yan. Tapos, pindutin nyo yung OK. Yan. Refresh lang natin guys. Tapos, i-check natin kung wala na bang nickname yung profile ko. So, ayan guys, nakita nyo, kanina may Zeus na nakalagay dito sa gilid. So ngayon wala na, natanggal na natin yung nickname dito sa profile ko. So yun guys, ganun lang kadali magtanggal or mag-alis ng nickname sa Facebook profile nyo guys. Thank you for watching po and God bless.